Tartus kestab veel praegu filmi Lindbrid esimene täispikk esitlus pärast 35 aastast vaheaega. Aktuaalne kaamera kohtus omal ajal keelatud ja hävitamisele määratud 4-tunnise filmi linastuse eel nii näitlejate kui ka režissööriga, kes viibib Eestis esmakordselt pärast 1976. aastal pagulusse siirdumist. Sadakond filmihuvilist asusid 3 tunni eest Tartus Ateena kinos vaatama 40 aasta eest valminud filmi Lindbrid, mis pärast valmimist riiulile pandi ning kästi ka hävitada. Eessaare Aadu ehk Jaan Anvelti teose põhjal põrandaaluste kommunistide tegevusest jutustava filmi stsenaariumi autori ja lavastaja Vladimir Georg Karassev Orgusaare abikaasa, filmi assistent ning Illi rolli mänginud Ene Rämmelt loetleb hulga filmi ärakeelamise põhjuseid. Paljud neist tunduvad tänapäeval naeruväärseina. Näiteks oli seal kas või see, et oli vägistamise stseenid ja näiteks oli minu jalg seal paljas ja seda ei tohtinud olla. Siis näiteks seal on lõbutõruk ja üks osalistest naistest, siis oli vaja seal teda tuba kaunistada, siis ma joonistasin alasti naisi. Ja siis need pildid olid väga kahtlased. Ühesõnaga väga palju niisugust kahtlast oli siis. Kui oli näha Ada Lundveri tiis või minu tiis või pool keha osa, siis oli see juba suur katastroof. Muidugi oli kah, aga nii palju mõistust ja vanadust mul siiski oli, et ma sain aru, et selles ühiskonnas ja selle filmiga väljapääsu leida ei ole kerge. Rämmeld ütleb, et filmi tegijate jaoks olid Lindbrid omamoodi ettevalmistus millekski palju suuremaks. Me oleme olime kõik valmis siis edasi tegema veel järgmist filmi ja veel järgmist filmi. Et tegelikult minu meelest on vähe neid inimesi, kes võivad öelda, et tegi oma esimese filmi ja see kohe oli mingi sündmus. Ja Karassevi puhul see oli nii. Karassevile oli selle filmi ärakeelamine sisuliselt karjääri lõpp. 1976. aastal Prantsusmaal poliitilist varjupaika palunud ning sinna elama jäänud, aasta lõpul 80-seks saav Karassev Orgusaar ütleb pärast 35 aastast vaheaega taas kodumaal viibides, et ta tahaks teada, mida tänapäeva noored tema filmist ja selle ärakeelamise põhjustest arvavad. Mida te noorelt inimeselt tahaksite küsida? Kas või seda sama, mida teie küsisite minult, miks see film siis keelati teie arvates? Teie, kes te olete selle epohi kasvandik või te olete juba hilisem.